Neli labangso a-motto mate laso slogan labangso ne porhepo, ne patai isi porhepo, nangtum abangke patai hini pu nangpo. Khei akulat pachan lonang. Pachan lonang, pachan lonang. Kangkal bipi charli lonang. Charli lonang, charli lonang. Phreng arvo chipi selet ajutang pavir lonang. Khei akulat along chenam lonang. Methang alongri cheraikom lonang. Chok-iklo. Ingdung atum ke laso leaflet nang long le tahai. Lasi neli puriji. Lasi nangtum aphan kadokave aphan un-e dalo, athe tangka poisa alam do tema. Lasi ladak neli ketok ateng nelitum si ketok le. Akehai, akehaipi. Aphrangsi nangtum aphan Karbi Cho Cholang Asong ahin pen nang ningkan hini hirjume pajirlo karo. Non kevang There ningkan 18, Thelang arni, aningkan vang ason athak, penang lethot ta, penang lethot ta Karbi Cho Cholang Asong ahin pen ningkan ase Rat Ameipi Dingkimo apam center alongsi padoponpo. Lasi nangtum ajat akam do pusitame bangso Rat Ameipi along nangchetongdunpetji aphansi choningri karo. Kopi apotsi ilitum bangso amei kepado nangpon nangkok ma, lake nangtum tame, nangtum kadokave ta chini tahai po. Ilitum adet along Kengsang aso, Kengsang aso atum nangpengset tanglo. Laso ajoksi Kengsang aso kevang pen kekhang lapen ketoi unji ma pu abidi sore kachethan chimu lonang. Ilitum langdam parsip lote, ilitum ke Bihar, West Bengal along ke ilitum dim klong long dule lapen epathir dun longle. Sita ilitum along ke Kengsang aso atum ke nangplengset. Ilitum ke Bangalore, Kerala, Chennai, malom chongdat dam sitame malomso aphan chot. Ilitum malomso aphan ilitum ke dam chot. Sita bang aso ke ilitum along adim klong, dim klong ta nangpathir dun tanglo. Ilitum alongri kacharaikom ponji aphan sungpinlo. Lasi konat aso aphan iparang vedetji, iparang vedetji pulote, komat aso atum si unji, komat aso atum si khang unpo. Rat Chari aso atum, KCS atum, Lammet Amei atum, KSA atum, KNC atum, Karbi atum, institution atum, NGO atum, arlo aso atum ta Kengsang aso aphan lung un-edetji. Ilitum alongri pen Kengsang aso kevang atum aphan lung un-e pusitame kevangjilang Kengsang aso atum aphan ke chingripet pulote kekhangji ke Karbi Chojor Cholang pen chot. Karbi Chojor Cholang Asong pen chot. Lasi ilitum chelangpet pen Chojor Cholang amo keklem parsik dunpik nangjilang anke ilitum akemang pachun podon atum. Kalima nangni nangtum. Lasi bang akhai dim long thero di. Lasi itum chingripet nai, eklai dopet dopet nai. Kami itum eklai dopet dopet. Lasi neli kadokave pakang chir kali kadolo. Lasi la thansi nangtum aphan. Nangthan nangpin kon kon kadolo.